بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, 332-нчи гьадисге гелдик. وعن أبي أيوب خالد بن زيد الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال, бир гиши айтды дей: «يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار». Магъа хабар бер, гьей Аллагьны элчиси, алай амал булан мени женнетге гийиреген ва мени жагьаннамдан арек этеген деген. Субгьаналлагь. Къысгъача бугъар бир зат айтма тарыкъ. Эки де затны къуршай тюгюлмю? Женнетге гийиреген амаллар да кёп, жагьаннамдан сакъ болгъан затлар да кёп. Не айтар эдинг сен? فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «تعبد الله», биринчи Аллагьгъа къуллукъ эт, бир Аллагьгъа. «ولا تشرك به شيئا», бир затны да ортакъчы тутма. «وتقيم الصلاة», намазны къыл. «وتؤتي الزكاة», закатны да бер. «وتصل الرحم», къардашлыкъны да юрют деген. متفق عليه, البخاري ومسلم. Муна шу затланы этсе адам, женнетге гирер ва жагьаннамдан арек болур. Эй, маънасы, женнет жагьаннамгъа байлавлу затлар боп-бошуна болмай. Олардан къутулмакъ учун яда гирмек учун женнетге. Дагъы да 333-нчю гьадис. وعن سلمان بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: «إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإنه بركة». Сизден биригиз ораза ача буса, ачсын хурма булан. Хурма берекет деген. «فإن لم يجد تمرا», хурманы тапмасанг, «فالماء», сув деген, «فإنه طهور», сув тазалай деген. Гёресен, медицинада алсанг да, адам ач къурсакъгъа сув ичмек пайдалы. Ондан да башлап алдын татли зат яхшы экен. Хурма. Айрокъда хурма. وقال: «الصدقة على المسكين صدقة». Мискин адамгъа садагъа этмек садагъа дей. Садагъа, дюр. «وعلى ذي الرحم ثنتان». Амма къардашлыкъ бар адамгъа садагъа этсенг, эки къабат болур. Садагъа болур, «وصلة», сила да болур. Баракат деп неге айтды хурмагъа? Ай, артыкъ болур, яхшылыкъ кёп болур деди. Сув да таза ва тазалайгъан зат. Инсан о саялы болгъан чакъы эшитдим бир затны, Пайхаммарны суннаты деп, шону юрютмеге къаст этме тарыкъ. Дагъы болмагъанда яшавда бир керен сама. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا